Mayap a sisilim pu kekatamu ngan. Atyu tana pu king mumunang Biyernes ning Disyembre, ika-34 a Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala pu king kekatamung kapagnasan ring makatuking intensyon para king kapasalamatan da reng apostolado ning panalangin, Yoli Pineda and family, Miguel G. Silvestre, Lito and Lori Zapanta, Marlon Joyce and Ira Takdol. Para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan nang Emma Leigh Jarvis, Therese Maniti, Mardy Malanta Tolentino, Gary Carlos, Dennis Monillas, Mika Magdangal. Para king personal a kayadwanan nang Nicole A. Angeles, Nerissa Tolosa, Edgardo and Beth Palo, Mark Homer Muñoz, Herminio Lynette Nucum and family, Eleanor Ventura, Jeremy Robes, Arman and Mariette Nang, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Patrick and Sarah Gokwinco. Para king malagwang kapaldanan nang Chrissy Webster, Kristen Rain Rugayan, Manolita Pasion, Carmela Dizon Añez, Maria Christine M. Santos, Ivy Cortez Gonzalez, Enya George, Camille Gozun, Anthony Chase Coco Gozun, Pat Ahos, Henry Suing, Lamberto Panlaki, Alejandrina Buenabajo, Rosalita B. Torres, Eric Jimenez, Angelito Miguel, Maria Regina Dizon, Divina Gracia Carbungco, Edel Umlas, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meyangu na bie, Analisa Perez, Rodrigo Antonio Fabian, king kayang 30th death anniversary, Rosita C. Guzman, Dominic Therese Tecson, Teofilo Huson, Florencia Lau Malyari, Filomena Corpus, Nestor Gutierrez, Estela Gutierrez, Rogelio B. Liwanag, Ricardo and Lucia Pasion, Democrito Aison, Father Aristotel de la Cruz, Belen Ponyo, Joel Galang Clemente, Araceli Canlas Macalino, Federico Magat Macalino, Remedios Saldana Calilung, Rico S. Calilung, Rita Calilung Hurtado, Faustino Santa Maria Jr., Luciana S. Olalia, Elena Parico, Vicente and Ellen Tamtangco, Alex Resurreccion, Alejandro and Milagros Resurreccion, Maria Teresa Morales, Magno and Francisca Hipolito, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu, makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilimpu. Mayap a sisilimpu, Among. Pagmasusyan taya pu iting misa ngening Biyernes para king Sagradong Pusu nang Jesus. Muna man iting tauling aldo, pagumpisan tane kanyan keng bukas makanyan a oras ing Adbyento. Deng pamamasa tungkul la keng kawakasan ning panaun. Dapot, nung atin kang kasalpantayanan, atin pa palang daratang. Karing panaun mikasala tamu at mikulang, sisian tala at painggulutan ding kekatang kasalanan. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, pamanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu pu. Ganakan tala pu ring kekatang panalangin, ring kekatang intensyon king kekatamung misa. O Ibpa ming mayupaya, dagdagan mu ing kasabikan mi king tupad king kaburian mu, at saupan mu keng makakilala king magligtas mung upaya ing kekang lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamasang ibat king libru nang propeta Daniel. Kabang makakera ku, meninap ku at ikit ku ing metung a malikmata. Tityu ping angin ibat king makapadurut a sasapulanan ning danum king dayat malat. Sinaka la ring apat a mangaragul a lasip ibat king dayat malat, ing balang metung karela makayaliwa ya ing metung at metung. Ing mumuna kalupa yang leon. Dapot atin yang pakpak anting agila. Kabang pagumasdan ke, meputut la ring bagyus na. Mitas ya ing lasip at tinalakad yang anting tau, kaybat na nita, miyabie kaya ing kaisipan tau. Ing kaduang lasip kalupa yang oso. Makatalakad ya kapamilatan ding keyang bitis a tauli. Atin yang kiketan a atlung tagyang pilatan ding keyang ipan. At ing metung a siwala sinabi na keya, "Sulung, kanan mu ing anggang karning agyu mung kanan." Kabang pagumasdan ke, linto ya ing aliwang lasip. Kalupa ne ning leopardo. Dapot king gulut na ating apat a pakpak, kalupa ring kareng ayup, atin yang apat a buntuk. Atyu kaya ing aske ning ating upaya. Kabang pagumasdan ke, linto ya ing kapat a lasip. Masikan ya at makatakut ampong makapangilabut. Paglapakan na la ring keyang ipan a bakal ding keyang biktima, at kaybat pandamusakan na la. E re kalupa ring aliwang lasip, atin yang 10 sagu, kabang pagumasdan ku la ring sagu na, ikit keng linsut ing metung a malating sagu, busal ding sagu. Degut na la ring atlu kareting sagu na atyu karin. Iting malating sagu atin yang dakal a matang tau, metung a yasbuk a milalalu king pagmayabang. Kabang magumasid ku, ring tronong luluklukan mibili la, linukluk ya itang metung a mabibie king kapilan pa man king metung karing trono. Maputing anting bulak ing imala na, at ing buak na dalise anting bulbul ning tupa. Mitatau ya ing trono na at makabili karin milalablab a parugang. Ing metung a mamagus anting batis a pilulual kaniti. Ating libu-libung tau karin ban magsilbi keya, at milyun-milyun na la naman ding taung pakatalakad king arapan na. Ing piamanuan king usgadu migmula ding libru makabuklat la. Kabang magumasid ku, daramdaman ke pa murin ing malating sagu at magsalitang kapalaluan at kayabangan. Kabang maglalawe aku, ing kapat a lasip, pete re at inatsa re ing bangke na king api at meduluk ya. Milako la upaya ring aliwang lasip, dapot mipaintulutan lang manatiling mabie king ditak mang panaun. Kanitang malikmat a ikit ku king kebanan ning bengi, ikit ke ing metung a balamu tau. Lalapitan na ku, makapadurut ya king biga, at minta ya ketang mabibie king kapilan pa man, at mipakilala ya keya. Mipagkaluban yang kayupayan, dangalan, upayang ari, bat ding tau ring sablang bansa, lahi at salita, suyuan de. Ing keyang kayupayan manatili king kapilan pa man, at ing kayarian na e ya miwakasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Paligayan ya't parangalan mangga kapilan pa man. Paligayan ya't parangalan mangga mang kapilan. Ikong buntuk at talimunduk, purian ye ing Ginu, purian ya't parangalan angga king alang angga. Paligayan ya't parangalan mangga mang kapilan. Sabla-sablang bage tutubu keti king yatu, purian ye ing Ginu, purian ya't parangalan angga king alang angga. Paligayan ya't parangalan mangga mang kapilan. Ikong sibul ning danum, purian ye ing Ginu, purian ya't parangalan angga king alang angga. Paligayan ya't parangalan mangga mang kapilan. Dayat malat at ilang, purian ye ing Ginu, purian ya't parangalan angga king alang angga. Paligayan ya't parangalan mangga mang kapilan. Lasip king dayat malat at sablang bage mabibie king danuman, purian ye ing Ginu, purian ya't parangalan angga king alang angga. Paligayan ya't parangalan mangga mang kapilan. Ayup a susulapo king banua, purian ye ing Ginu, purian ya't parangalan angga king alang angga. Paligayan ya't parangalan mangga mang kapilan. Sablang animal, malyap at matunud, purian ye ing Ginu, purian ya't parangalan angga king alang angga. Paligayan ya't parangalan mangga mang king kapilan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Manatili kang tapat angga king kamatayan, ngana ning Ginu, at ibie ke keka ing korona ning bie. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Salita neng Jesus karing alagad na ing metung a talimhaga, ngana, lawen ye ing dutung higera, at ding aliwa pang dutung. Nung akit yong manulud, balu yu king kauran na malapit na. Makanyan mu naman potang akit yong mangapalyari deting bage, balu yu king malapit nang datang ing pamagari ning Dios. Tandanan yu, mapalyari ngan iting sabla iti bagu ya mangamate reng tau mabibie ngeni king kasalukuyan. Ing banua at ing yatu lumipas la, dapot ing amanu ku manatili. Ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. King kekatang ebanghelyo, atin yang ginamit a halimbawa i Jesus, ing dutung higera. King English, fig tree. Balamu e ta pu masyadung pamilyar kareta ne, itang fig tree, ampong dutung higera. Balamu mas pamilyar tamu ngan, bali ya pu retang prutas a sariguelas. Istu pung summer, anak ku kaburi karen. Keng Porac dakal a sariguelas. Deng sariguelas, potang kaya akit mu la, magisan la bulung. Kaybat summer, kaybat anak kalangi, kaybat anak kapali. Nung ordinaryu kang tau, isipan, "Ay, mete ya, ay, mengamate la reng tanaman." Megisang la bulung. Di ba? That's a sign of death. Kunyari, menanaman ka, ban megisan ya bulung. Malangi pa mu, summer. Ay, rugo, mete ing tanaman namu. Isipan mu, yari na. Pero ali pa. Kanta la pa, kanta ya pa manulud. Lumwal la reng bulaklak. Keng kapalyan-palyan na ning summer. Kaybat, kanta la lunto reng kekatang panayan a sariguelas. Ano kanyaman? Nganang king kekatang ebanghelyo, makatakut la reng pamamasa, mumunang pamamasa, ampo reng, balamu yari na. Because today is the end of time, ngana. Bakit? Bukas kasi Adviento na, New Year na. Bayu na, New Year na ning kekatamung liturgical calendar. Bakit? Deng pung kekatang golden banners na simbulu da ing Christ the King, maging lang violet. At itang violet a ita, balamu bayung panaun a pamanaya. Ating bage mayari, pero ating magumpisa. Ating metung a artist singer, balu ye siguru i Barbra Streisand. Ngana nitang kanta na, "Some good things never last." Ating mangasanting a bage ngana, e naman talaga manatili. Sana akit ke i Barbra Streisand, sabian ku kaya, actually, only good things really last. Keng tutu man, ing mung mayap, tutu, ating lugud, ya talaga ing manatili. Ating e tutu, tang e tutung mayap, e tutung lugud, yang e manatili. Ngan deng anak, kanita, panaun tsu ku Saint Jude, atin lang pigulagulisak deng anak, "Walang forever!" Ngada. "Walang forever!" Ngada. Ginawa la patas sine kanyan pung kanta. Ala kanung alang angga. Ay rugo. Potang daramdaman ko reng anak-anak gugulisak makanita, siguru broken-hearted la. Siguru linugad la, pero e do liguran. Siguru menasakit la. Nya sabian da alang manatili, di ba? Pero keng tutu, nung anak ita, aranasan na ing tune lugud. Kunyari mu, aranasan mu ing tune nang lugud ning pengari mu. Pepadagul na ka. Pepagaral na kayu, pepayari na kayu, sinese na kayu, pati reng apu da, liguran da la. Anggang tauling ukdu, lugud ing karelang papakit kekatamu. E mu man gulisak itang walang forever. Ing gulisak mu, ating alang angga. May forever. When you experience true love in your family, in your home, among your friends, maniwala ka at panalangin mu, ating alang angga. Uling ita, tuloy-tuloy, manatili. They are frustrated maybe or in pain of a failed relationship, or maybe they did not experience genuine and lasting love. Anya pin, atin pung metung kwentu, allegedly, ne, allegedly. Pota kanu metung a kapitan ning barku. Kunyari mu ing kapitan ning barku, ing commitment na pala ning kapitan a barku, anggang na malyari, e da ko lakwan. Ing kapitan ning barku, anggang yang kapitan, anggang e ko miras keta sumangid a daung, kunyari mu, munta ka Cebu, bat ka Manila, anggang e ka miras king Cebu, e na ko paburen, responsibilidad na kayu. O ita ing commitment da. Bali pu itang seminarista ku yata kanini, o seminarista ku, 1987. December 20, mag-apostolate ku pagutad kanita kang Father Mark Manabat, yang pari. Simbang bengi, mumuli la reng dakal a Bisaya. At bigla pung may aksidente ya. Itang karelang MV Doña Paz. Ot sinabal ya king metung a tanker. E sana bale nung limbug ya mu e. Oneng sinabal ya pu king metung a tanker. At nyatang sumabug ya, pati pu ing, pati ing mismung dagat, masisilab. Kasi talaru linwal keng tanker. Memadlundag la reng tau, mengamate la rin. At ing sinabi, allegedly ne, alleged mu pu ne. Ita kanung kapitan, metung ya kareng linundag. Kasi kinte, makasulud yang pangkapitan ing barku. He saved himself. E naman sinopan deng tau, sabian da, allegedly ne. It collided with an oil tanker and MT Vector in Leyte to Manila. An estimated 4,386 died. Bali, pilan na mu reng mebie? 24. At detang 24 a ita, mengasilab la pa pu. Menasakit lang ustu. Metung ya pu kareng pekamaragul a tragedy. Potang e mu sasadsad ing kekang lugud. Potang e mu sasadsad ing kekang tengwanan. Neng kai, madakal manasakit. Antimo keni, dakal a mengamate. Kanita naman, king kabaligtaran naman, ating metung a pari king Bacolor. Ing lagyu na, meangu bie ne pu e. Father Nestor Tayag. I Father Nestor, mumuna yang aduang banua kanaku e. Kaluguran ke pu. Masikan na pu katawan Father Nestor. Mag-basketball ya pu. Oneng mika-cancer ya pu i Father Nestor, king balu ku nya mete ya pu. Nyatang miras ne king Arayat. Kanta ya pu mete. Pero bali pu, nyatang panaun ning Pinatubo, nyatang maglahar Bacolor, 1995. Palakwan da no reng tau Bacolor. Mako na ko ken, o yan i lahar. Tutu naman, dintang i lahar. Pero ya, e pu meko. E meko. Menatili ya ketang, bali o pu retang, deng matuang pisamban, atin lang belfry, ngata, detang kampanaryo. Karin ya pu, atin yang danum ampong pamangan. Abe no reng mapilan a matua. Ngana nga pu setu, ya pu setu, malugud ya pu e. Father Nestor, mako na ka Bacolor, banda kang e pigaganakan. Denda na kang mas masanting assignment, itang e ka malahar, pung e na ka magbante keng dalatang a laharan, muli na ka ngana, mako na ka ken ngana. Mako na ka ken, lakwan mu na ing parokya mu. O ita kasi lugud na nga pu setu keng pare, ne? Pero bali pu na, nung pekibat nang Father Nestor Tayag. Dakal pu salamat, Apung Nestor, Apung Seto, dakal pu salamat keng lugud yu kanaku. Pero agang ating metung a kaladua keti keng kanakung parokya, e ko lakwan, ngana. Ikit ya pu ita. Anggang ating metung a kaladua keni, e meko king parokya ku, e ko pu lakwan. E ya kabaligtaran na nitang kapitan ta, ne? Ya, menatili ya. Agyang agyu nang mako. O ita siguru ing lugud ning Dios kekatamu. Manatili. It will remain. Aganaka ya pu nyatang makapaku i Kristo, ne? Kekaming parokya keti, kaya pu, Banal a Krus. Pareneng kasiping ning De La Rosa. Mary standing by the foot of the cross. Stabat Mater. Meko no retang magagaling a disipulu. I San Pedro, kayabang na San Pedro, "Ay, misan e da ka paburen." Ngana San Pedro. Pero entang, he was already captured and he was carrying the cross. He was very, panasakin da ne pu. Sinalikut no pu reng apostoles. Ninung menatili? I Maria. She was standing by the foot of the cross. Stabat Mater, the Latin title in the hymn that refers to Mary, standing faithfully at the foot of the cross for her son. Ing tune lugud, manatili. Magbayu, manaliwa, pero potang ing lugud ning Dios, it will never pass. Everything will pass, ngana, but my words will remain. Ing salita ning Dios, manatili. At ing salitang iti, salita ning keyang lugud. Faithfulness, loyalty, fidelity. Why did you not leave? Sabian na, "I decided to stay. Love remains." Potang manatili ka, yan ang milyari. E ka titiplad, e ka tatabili, tutung lugud ita. Nandin, atin kung kesal, nya, me-late ku naman, atin ku pung golden wedding nandin. Ita pung golden wedding, keng mung sinurprise da la mu reng anak da. Kilala ye pu i Doktor Loy Paras, ita pung dentista. Ampo itang asawa na, i Ching Donna Paras. Golden wedding da pu. Kesal ku la pu, ano kasimple. Mipagkaila pu, mipag-exchange lang vows. Mapilan la mu kareng pamilya da, ampo ing anak. Kaybat ta pung pengaku na pung Donna, ta pung misis na ngana, "I love you," ngana. "Not only until death do us part, even beyond death," ngana. "Kaluguran da ka," ngana. "E mu anggang mikawani kata keng kamatayan," ngana. "Agyang mete na ku, ing lugud ku manatili keka." E ka mabigla kanita, ne? E ka masaya kanita? O ita ing tune lugud, ing lugud ning Dios manatili anggang lagpus keng kamatayan. Makanyan mu naman lugud ta kareng pengari tamu, ne? Agyang ala na lu, ing lugud tamu, e naman magbayu. Kasi ing lugud a ita ibat keng Apung Ginu. Bali pu, napun, melungkut kung bagya. Kasi dapat pagselebran taya pu ing metung a bayani, anggang mete ya, tapat ya keng Pilipinas. Ing lagyu na, Andres Bonifacio. Ne? Ing sakit, linipat de pa ing birthday na, gewa deng 27. Di mu birthday mu, lipat, me masakit bagya ita, ne? E mu kantita ita. Siyempre, ing selebrasyun, mebawas. At nung memasa kang balita napun, keng front page, ampo pa keng balita, aliwa man rugu yang makabalita. Ing makabalita, retang artistang mikawani. Rugu, ot didenan tang oras ita. E ko man balu lagyu e. Pero ining abe kung nai, si CJ, balu na lagyu. Pakisulat mu no lagyu, ngaka. I Daniel kanu, ampo i Kathleen. 11 years no kanung miyabe, mikawani la, pagkalungkutan da reng anak. O Diyos ko, tayo lawen, detang mag-golden wedding. Detang menatiling tapat. E talaga gawang pialiwang bawanan detang meg-divorce. E talaga gabit front page detang mikawani. Dapat pagmasusyan tamu detang dapat front page detang meg-golden wedding. Yan. Pero tapat la pa keng Apung Ginu. Di mu, di Doktor Loy, ampo pa i Sindona, kanita, last month, di Abung Tayag, ampo pa i Atsing Corito. O kaya, keng parokya tamu, kesal ku na lang, Kong Liut, ampo i Atsing Cora. 60 years no man yata e. Alos e ka masaya kanita. Dapat we proclaim what remains. Aliwa retang mikawaning Daniel ampo pang Kathleen. Dapat deta, e la front page deta. Dapat front page itang mayap a balita. Itang manatili. Agyang ating magbayu, ating magkulang, pero ing Dios, ing lugud na kekatamu, e mipapalitan, e mayari. Bala tamu yari na, atin pa. Iti pu ing kekatang mayap a balita, iti ing kekatang pagmasusyan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, ing sablang mayap ibat king Dios. Manalangin tamu keya para king sablang pamangailangan at ing pamangailangan ning mabilug a yatu. Karing kekatang panalangin, nga ta pung makibat: Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia Katolika, anting pugad ning kabiasnan, apalaganap na sa iti karing sablang bansa, ban akilala re ing miglalang king sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk sibiku, ing karelang katapatan at dedikasyun king obra, mamunga sanang metung a bayung lipunan a pasalamat king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing daralang kasakitan, ing karelang pamagdusa, maging anti sanang mabisang pataba a papamunga karelang labis-labis a bunga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekata ngan, kapilan man sana e la mangalulu o diriria karing aliwa, nune magobra tang matalik king dake ning ubasan a migkatiwala kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king panalangin ning Santo Papa, karing kapatad a ating kapansanan, manalangin tamu para karing kapatad tamung ating kapansanan, midinan la sang atensyon king lipunan at ding miyaliwang ahensya, organisasyun, miyampang lang programa makayakma king karelang pamangailangan, anung nukarin malyari lang makapakiabe. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. King katahimikan ku, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, kaligayan mu ing mamunga la keng dakal. Maganap sana kapamilatan ning malapit a pamikayagum king Eukaristia kang Kristo kekaming Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun, matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning lugud, ing sakripisyung yampang mi, anting pamakiram kapamintuan king utus mu, ibayu na sana ing pangaku ning meging tapat mung balayan king kekang amanu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya sana kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios ning alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud, pigmasusyan na kekang kamatayan, king mabie kasalpantayanan, pasyag na ing keyang pamanyubling mebie, at king ganap nang kaligaligan, panenayan mi ing panyatang nang mitmung kapanaligan. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya keng lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, keyang esposo, ding sablang apostol at santong tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus ta king Dios Ibpa, king panalangin tiru nang Jesus kekatamu. Ding sala mi keka, anti pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan karing agpan king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud ta pung pasiag, mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, i Jesus a milalako king kasalanan na ning yatu, nuan na ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, kaniting Eukaristiang pigkalub mu kekami ing tula ning pamakirake king bie mu, paparadilian na ke sana king arapan mu, e mu sa ipaintulut ing mikawani kami keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung familia at kaluguran, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Bala da reng aliwa, yari na. King lugud ning Dios at kareng taung ating kasalpantayanan, atin pa, manatili at mitutuloy. Iti ing kekatang mayap a balita, ing misa midaun ne. Salamat king Dios.